Asmi dukko loiya neli giyói te Rohingyar fua. Tuñí yián tháro niki arek decór president aiyóre añárar mosola yián hól gorí dibo? Assalamu alaikum, Abu Bakar Siddiq bái, tuñí keén asó? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allar rohmote, alhamdulillah, aram así. Yeah, please, for our audience, if you could please briefly introduce yourself, including your background, and when did you come to Malaysia as well? Beci cúkuriya. Tuñí hás goríyore añáre endilla ekkán cúndoijja ekkán set up or mazé añár dhoilla uggwá manúicoré tuñí eçé dawat goijjó. Yíanolla bóliyore añí tuáñre foila cúruttún tehe dil se cúkuriya adai goríbolla sair. Toi añár nam óilde Abu Bakar Siddiq Yusuf Jalal. De Bormar Coktor Manikya Farat. Toi bicí gura hale añáráttu Bangladecór mazé Bormar hókumotor zulumor zoriya bordac gorí nofariyóre Bangladecór mazé añáráttun sáhara luwa foijjíl. Añár bafmaye éçe sáhara loi baade refugee, yáloti refugee, aij foijjonto refugee riya. Toi éçe mazé refugee life ot to bout hoctho ókkol faiyí de asé. Iya ehón Malaysiar mazé ehóno refugee status loiyóre tákir. Baki muúntu onor sualor uore depend goríyóre zuab faibó diri, incállah. Ji, cúkuriya. Kiyólla dilot mazé endilla aiccé de mane tuáñttún fonná foron zoruri. Yátoba hás gorí why LLB? LLB uggwá beci challenging, beci difficult uggwá field. I mean, why did you choose it? Well, añí uggwá endilla family ttu belong gorí, hás goríyore añára community óilde beci, añárar fura Rohingya community r mazé beci eto fonná foré de manúicor hár ekka beci hom, percentage beci hom. Lekin yar baade yó añár bafottú ekkán gura táite lóti añí, añár bafottú gura táite lóti endilla ekkán añí giya dekkí de, mane book dekkí de, ekkán hámica nize fonná fori nofaré añár bafe. Añár bafe hámica ekkán zinis giya goittó de yían óilde añár fuain dóre añí fonná foraiyum. Fonnár kimot ki zinis de yían añár baf fonná beci nofoillé yó añár bafe yían ki goittó, mehesus goittó de fonná sára honó bafe ki noóibo, mane possible noóibo, mane ekkán kamiyabi hásil goron ba ekkán zindigiré banon yían fonná sára cómbob noó de yían añár bafe ki goijjíl. Añár bafor kucícor zoriya añí gura táite lóti fonná loi ki óiyi, fonná loiyóre añí engage óiyi. Lekin why law hoódde tuñí sual ziyán goijjó, law kiyólla foijjó zeén hoódde yían óilde añár choice. Añár bafe foila cúruttu añí uggwá daktor boni de yían sail. Añár bafe añár fua beci daktor, daktor óile añí beci kúci óiyum, manúicoré ceba gorí faribó. Lekin daktor óibolla bóliyore zedún zinis fati ókkol lage, zedún thiañ foicá lage, zedún opportunity lage, zeto mikká zai fonná fora fore, eto mikká zaibar yían añárar, zehetu añára hodún refugee, añárattún barriers accíl hísabe yían ki noó, possible noó. Kiyólla hoilé añár matriculation añí science loiyóre foijjí de cúdumatro daktori foribólla. Toi yar baade yó dekí de yían realistic noó yían. Circumstance hoódde yían añárálla bóliyore ki noó, realistic noó. En time ot Bangladecót accílam de time ot eriya. Toi yíanolla bóliyore daktorir idea yían change gorí baade añár baf loi añí eddin foramorco gorí de, "Óba, daktor bointe endilla, endilla, endilla gorá fore." Toi iín ki cómbob né? Héen hoiyóre añár bafe sual yíanor zuab diyé de endilla. Añí kucíc goróiya así ó fut, lekin tui zodi oinno kissú sinta goródde óile tui yían añáre share gor. Héen hoói zehón añár bafe añáre sual goijjé, añí eddúkkunor mazé añár baforé hoiyí de, añáttun law foillé gom óibo fán lage, kiyólla hoilé añára eén uggwá zati, eén uggwá koum, zibá bicí duniyai bicí hékar, bicí nise suge saár koum ibáre. Koum ibá mazé fonná foijjé de manúic hom, yátoba ítara hámica tháre de ítara nizoré nize keéngorí present goró hoódde yían uddá nozané. Toi ar añárar manúice añára insán hísabe ki ki hók añárattún lage de, añárattú insán hísabe ki ki rights ókkol, fundamental human rights óde ki zinis de iín añárar koumor bicí maincé nozané. Toi nozané de yíanolla ar sóiyi gorí represent goríbolla ar nizor hókkoré defend goríbolla bóliyore ziyán, zibá fonná asé, íba óilde law. Toi yían añí zeéñtte añí matriculation gorír, yíañttún yían demakot aigíl goi. Ibá uggwá to sóiyi, mani, human rights or uore yó discuss goré, justice or uore discuss goré. Tóile eto, eto sector ot touch goré de uggwá subject ibá, why not añí subject ibá choose, ibá kiyólla añí no foittám? Tuáñr bafe to tuáñre mane hámica fonná foraibólla kucíc goijjé de, thík asé, erada goijjé de, thík asé, lekin tuáñr bafe sai baade yó tuñí no foittó sailé yó mane tuáñre hono forai no faittó. It was completely up to you. When did you started to realize? Tuñí fonná forór, forór, tuñí hoóñtte báippó de añáttu fonná hámaka fora foribó, baade ki hoó de fonná forilé be muntu zindigit mazé change aibó de yían hoóñtte báippó? Yían báfa giyé de óilde zeéñtte añára gura táite primary school accíl refugee camp or mazé, zeéñtte añáráre eçe de feçát, héeñtte sáf sáf hoor finí mastor ókkol aitó, ar eçe mazé mazé hodún añáráre delegation team e saibólla aitó, refugee r fuain fonná foredde hondilla. Tóile éçe aitó de manúic hínor funde funde bodyguard táito, fulic tákito, yar baade ítara honókkan kissú, mane ítarar muúntu hañi foredde éçe honókkan kissú agat tagat faibo de éilla asé né, híin uddá cek goríyore giya goittó, héilla dam de. Toi héilla dam dedde híin kiyólla dedde, íba fonná fori aiccé de manúic, íba bicí fonná ola manúic de tolla, yían buzítam de gura táito. Toi demake hoódde fonná ola manúicoré to gom gorí, mane ki goré, izzot asé yá. Eén hoiyóre, yá loti aññí gura táito loti aññí 5 to 6 years old, 7 max. Eén thaimor mazé aññí yían ki goijjí? Dekkí, fonná olar kimot ki de yían aññí, yían loi connect goijjí de, tolla buli báippi de fonná bicí goríyore foríle éilla dam faibo de falla, eén hoiyóre fonnar ikká bicí tawajju óiye de. Mane ekkán movement yían eri, cíci yíane tuáñre hámica ki hoó de, fora foribó endilla ekkán hósla diye yían eri. Ji, ji. Aññí arekkán hotá hoité kiyal giyé giyé de yían óilde, hósla hotá ziyán hoiyé, yían gura táite hédun demakot nuaileyó, ekká gorí zeéñtte dhoóñr óiye, héeñtte uán aiccé añár demakor mazé. Aññí uggúa endilla underprivileged ar underrepresented uggúa community r uggúa fua, zibár mazé fonná foré de manúic bicí hom asé buli duniyai nosiné. Yíanor zoriya buliyóre siníballa buliyóre duniyaré sináibolla ar añár community re añár fonnár through diyóre serve goríbolla buliyóre bicí hósla fai aññí fonná goríbolla. Tuñí ze yían hoiyó, uún dekkí de yá to fonná olar kimot asé de yíano buijjí. Lekin yían aññí hás goríyore yíano feel goijjí añár community r giyalla buliyóre. Toi uggúa refugee hísafe tuñí keéngorí Brickfield Asia College or mazé law degree goríbolla chance faiyó otóba keén keén goríyore goijjó yían zodi share goródde óile. Yían óilde aññí zeéñtte eçé Malaysiar mazé aiccí, Malaysiat aiyóre aññí bicí ekkána goríyore cíça cítta hálot fori gelam goi, nuwa natin ailé ekkán decór mazé uggúa manúicottú dhoilla bodhoilla tension táke, nizor baf mare duré félai aigí goi. Toi yíanolla buliyóre aññí ki goijjí, aññí addám fóñtottú aigí goi de fonná añár soler eçé Bangladecór mazé, aññí dhorai dhorai fonná fora foribó Bangladecór mazé. Íin aibó muúntu sual goillé, lekin fonná zibá addókot táigil goi íba loi añár demakot asé né, aññí fonná keéngorí furaiyum, yían añáttu hámica demakot accíl. Eçé UNHCR or refugee r card faibar age lóti aññí fonná foribólla buliyóre niyot goijjá. Lekin card faibar ag foijjonto aññí covid or time ot mazé bicí research goittám de, fonná aññí hoçé fori faijjúm de yían. Te en goitté goitté zeéñtte aññí registration appointment faiyí, UN card faiyí, yar baade ó agottú research goijjílam de eçé, duiyán ekkán nam failam de eçé bútore, eçé BAC r nam ó eçé accíl. Toi yíanolla buliyóre aññí ki goijjí, eçé yíanor mazé hás gorí yían bicí famous de law olla buliyóre. Law major íba ítara bicí cúndor goríyore ki goré, Malaysiar mazé fonná fora, ítarar fonná bicí bicí cúndor gorí ítara system íba ki goré buli hoór. Toi yíanolla buli aññí ki goijjí, ítarar ekkána gorí approach goijjí. Approach gorí zeéñtte saiyí, saidde ítara añáre mataiyé eçé. Toi mataiyére aññí eçé zaiyére dola ói baade añár fonnár qualification daháiyer, ítara añáre hoódde tuñí eligible, tuñí fonná eçé fori faribá. Kiyólla hoilé ítarar loi UNHCR loi uggúa ki asé, collaboration asé, ítara understanding asé, UNHCR or card loi ítara ki goré, fuaindóre accept goré. Toi yíanolla buliyóre añár score dekí, result dekí agor, ar fonnár level hoddúrot foijjonto aññí ehón así de, híin beggín dekí baade añáre ítara eligible hoiyóre zehón offer letter diyé, toi baade aññí faisala gorí faijjí de, aññí Brickfield Asia College ot fonná fori faijjúm de. To all the viewers out there, yián bekkúne zani rakó de Malaysiat mazé hás gorí zará higher level studies goríbolla sódde asé, Brickfield Asia College hoódde yíanot mazé UN card loiyóre ki cúdu golaibó de no, foribólla mouka dibó de no, 50% discount ó dibó tuáñre. Isn't it? Bóttir mouka hondilla asé de yían fusárle aññí yían hoi faittám. Yeah, sure. Keén keén gorí bótti óiba de yían añárar báiye hoibó. Toi eçé zaiyóre ítarar payment zibá system asé, íba óilde UNHCR or card holder olla buliyóre ítara 50% discount de de yían sóiyi, UNHCR loiyóre ítarar loi uggúa endilla understanding óiye, étolla buliyóre ítara UNHCR or card holder zedún refugee asé, ítarare oddók thiañ lo, oddók óileyo fonná hósta no, monga, thiañ bicí. Toi, mani, nizottún ekkána gorí himmot gorá foribó deri. Zeéñtte añár thaimor mazé aññí honó kessú no fai. Toi aññí nize nize ki goijjí, faisala goijjí de aññí mace mace diyum. Eçé eggúa mace mace di fare. Tuáñrttú dóro total thiañ aiccé de tuáñr lamsam thiañ óilde 15,000, noóile 20,000 ringgit thiañ. Tóile 20,000 thiañ ibáre tuñí zodi ek bosóror mazé mace giya goródde óile, tuáñrttú 1,300, 1,400 zeddúr forer yá, every month tuáñrttú ibá installmentot pay gorá foribó. Ar eddin registration óite dóri óre degree complete ówa foijjonto payment hondilla, hon course olla hothíya, endilla alada uggúa video banaiyum incállah. Toi tuáñr academic challenges hondilla accíl? Tuáñr LLB journey ibár mazé academic challenges ki ki ókkol accíl? Ó bái, challenge or hotá hoilé de inde beci. Hámica hañe hañe kodome kodome challenge. Kiyólla hoilé, foila cúrut challenge óilde añár status. Aññí eggúa refugee de yíanolla bóliyoré, añáttun hámica ekkán ekkán añár monnán gura ói táke. Kiyólla hoilé añáre hottúnor mazé hone hondilla goríyoré, mana garí sóriyoré ekkán zagat zaibar cómot garíola ókkolor dá dam no de, foreigner de yíanot faile, hás gorí tuñí hoçiyar en fusár loile, tuñí zodi Rohingya de yían hoi faille, tuáñre ekkán mani endilla goríyoré ítara ar ki no goré, tuáñre ar izzot hoó de yían ítara no goré. Toi yíanolla bóliyoré ekkána goríyoré hámica status or ekkán mon cúñço ói táke né. Yían to challenge to asé de asé, hámica yá 30 bosór ói giyé goi, 30 plus ói giyé goi, status challenge yían. Toi ar financial challenge ot yían beci ói, eçé Malaysiar mazé ham sára uggúa manúic, karon añáráttu honó eçé ham goríbolla ki nái. Ejazot nái, hókumote añáráre ham goríbolla legally ejazot no de. Toi yíanolla bóliyoré añáráttun ki gorá foré? Ham sára, thiañ no táki, keéngoríyoré fonná foijjum hoódde yían ekkán beci dhoóñr ekkán dhebal boni boi táke. Yá ekkán challenge. Challenge ín keéngorí overcome goijjé hoilé ín aibó sual, lekin aññí juab hísabe challenge hoité sailé thiañr, status or, ar mani zodi family táke de hoilé zimmadarir. Ín beggúnoré balance goríyoré tuñí keéngoríyoré tuáñr journey re tuñí navigate goríba hoódde, yían beci ekkán challenge. Yíanoré tuáñttún kúb carefully balance goríyoré tuáñttún ki gorá foribó, sola foribó. Well, arekkán hotá sual, tuñí as a refugee, tuáñttún honó eçé ham goríbolla legal right nái. Toi tuñí financially keéngorí manage goijjó? Baade tuñí at the same time, ki hoó de, ze zagat mazé financially struggle goríbar hotá ene, toi tuñí e zagat mazé study ó goijjó, baade tuñí family ó keéngoríyoré manage goijjó? Tóile, sóiyi, eçé añára honó ham gorí no fari, añárar honó hók yían añáráttu nái hísabe ham zehón gorí no fari. Toi fonná ziín foijjí ín loiyóre honó mikká dur ki no goré añárar. Financially aññí ódode voluntary ekkán mouka failam UNHCR or eçé ham goríbolla. Toi ítarar eçé aññí voluntary ham goittám, aññí añár, aññí lebas zaintam de hín, hínoré estemal gorí aññí hodún allowance faitam. Yar baade yó aññí añár family ttún aññí modot saitam. Aññí to fonná fora foribó añáttun, toi añár bafe añáre ódode ki goittó? Yíanor mazé yó modot goittó. Mazé mazé aññí añár fúañijja ókkolóttu yó modot saitam de asé. Añáttun monthly thiañ uggúa pay gorá foré, eçé short foillé mazé mazé añár fúañijja ókkolé yó modot goijjé de endilla asé. Toi iín tin goríyoré aññí foila first, foila cúruttún, ek bosóror thiañ aññí endilla goríyoré pay gorá foijjé añáttun. Yar baade aññí dusára ekkán mouka failam, yían loiyóre abar continue goijjí diriya. Toi tuñí, ki hoó de, uggúa Rohingya hísabe, refugee hísabe, tuñí honó discrimination yátoba honó struggle face goijjó de endilla asé né giyar mazé, tuáñr Brickfield Asia College ot mazé? Beci gom sual goijjó, yían añáttun, aññí expect goijjílam, tuñí añáre endilla sual yían goríba de, yían aññí. Toi asóle sóiyi hotá, aññí beci hótora hótora endilla giya ókkol añáttu face gorá foijjé. Zendilla niki aññí ekkán mesal di, añár second year or mazé añáráre uggúa group assignment dil. Group assignment dil de time or mazé añára ekku fúañre ekzonottú 3 minit, 3 minit, 3 minit goríyoré hotábattára hoói zaa foribó de endilla assignment eriya. Toi eçé entu group or member ókkolle zeéñtte añára hodún assignment ibáre sáñzaibolla bóliyoré boiccí de time asé. Étukkunor mazé uggúa maincé añáttu fusár lodde, uggúa classmate eriya, tuñí hoçiyar? Toi aññí zehón añár reality hoiyí, añár, reality mani tuáñr asól tuñí Rohingya de yían hoiyé de. Sóiyi status ziyán zehón aññí hoiyí, aññí Rohingya, aññí Bormar, yían zehón hoiyí, añár dháke boiccíl de yíantu uçíyoré giyé goi. Manúic íte añár dháke boiccíl de yíantu uçí zai baade, aró duwá uggúa classmate ore thani aníyoré añáre mozak banai félaiye. Mani, eçé refugee keéngorí fonná foré, refugee hondilla, aró tin sair zon mili aiyóre añáre bully gorér. Te refugee hoódde náki Rohingya hoódde? Mane Rohingya refugee riya, mane hás gorí Rohingya yían to ekkán gail boni giyé goi. Lekin refugee hoiyóre yó fonná fori fare niki eçé en hoiyóre ítara yíanoré bicí ki goittó saiyé. Añáre buli goijjé yían mazé. To aññí yían mazé endilla duk faiyí monor mazé. Kessú no hoi aññí ítarar loi ódode háñci mati ítara zeilla añár loi háñcer. Aññí no fán gorí ítarar loi endilla háñci óre yíanti uçí gile goi yó. Aññí ek saide zaiyóre bicí háñdani aiccé añáttun. Aziya duniyar mazé añáttu dec nái buli, aññí Rohingya koum buli, ar refugee buli, añáttun edún zaga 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 ujar thá foredde, zaga zaga corom fa foredde en hoiyóre mon cúru óiye. Toi ei hísabe hoitó saidde discrimination asé. Discrimination hás goríyore teacher ókkolor fokkóttu bicí hom, ítara toi edún time ó nái uá híin goríbar. Ítara lecturer ókkole lecture diyóre zargói, lekin classmate ókkolor time pass gorá zade eçé ekká bec ódde. Hás goríyore zeduggún viewers asé, maa baf ókkol asé, fonná foredde fuain asé, ín bekkúnore ekkán jinis share gorí dile, añára ehón bout mikkáttu gom de yían, bout mikkáttun expert de yían zana zar. Ehón añárar maincé music compose goré, duniya agagure Rohingyar talent ókkol yían notun goríyore dekér. Toi hás goríyore añárattun bicí bicí muúntu duniyare sabet gorón zoruri. Añárattun ó Rohingya fuainde ki hoóde gom gom elóm hásil goré, añárattun journalist bone, baade añárattun ya Allah dile boxer bonedde asé, baade añárattun bodda bodda mediar mazé ham goredde endilla expert ókkol ói aibó. Toi kucíc híinore zari rakíyore añárar fuain suaindore ze ze durottú fari e durottún elóm hásil gorón zorurot, taki añárar honó uggúa fuare, "Íte Rohingya, Rohingya mani gail," en hoi no fare fán, yátoba "Íte refugee," en hoi cóñço gorí no fare fán. 4-5 bosór fonnár sófor yiánot mazé, honó thaimot mazé aái, tuáñttún endilla aiccé né, óke ar no farir. Mani boddacor baár ói zargói. Endilla give up goríbolla honó ekkán erada niyot accíl de endilla asé né, yátoba aái baade yó. Aiccé de óile aái baade yó tuñí give up kiyá no goró? Accíl añáttun. Tuáñr sualor juab foila cúruttu hoó zadde accíl endilla thaim. Kiyólla hoilé zeéñtte aññí nize nize pay goríyore first year forir, héeñtte aññí hoilam de añár exam ókkol, course work ókkol, assignment ókkol zeéñtte aññí di, di baade assignment or result aññí failé añáttu kúci lage, aññí motivated óitam, gom lagitó. Lekin ó thiañ dibar thaim ailé mottó añáttu thiañ nái, endilla óito. Yar baade yó aññí ki goijjí, honó rokom thani thuniyóre aññí to 1 bosór goijjí. Te 1 bosór gorí baade yar dusára bosóror mazé cúruttu zodi thiañ uggúa bec gorí diya foré de asé uá. Toi íba thaim ailé aññí keéngorí diyum de hoiyóre aññí uggúa báñgi fori gilam boi de asé. Hétukkúnor mazé aññí bicí mone mone endilla fáisala goijjí de family loiyóre keéngoríyore ar thaniyum. No faijjúm falla. Uçé kempór mazé Bangladecór bafma ín kempór mazé asé. Ítarar hondilla pressure diyum. Ítara aró añár uzu saitá de mazé mazé añár fuawa ham tam gorí kissú di fare no fare. Fonná foredde yían buzíleyó yó bidecót táile ekká gorí bafma ókkole endilla baf uwa kissú ekkán fuai dibo falla. Hás gorí ítarar situation or duara uwa, ítarattú life ot mazé survive goríbolla bicí kissú, hétolla bicí begíla obab. Toi obab éçe yó bicí obab asé, uwa yíanolla bóliyore ítara ki, mani, aññí yó, mani, ki óigiyoi de, añáttun mone mone endilla óigiyoi de, fonná foijjí eddúr náki muúntu oinno honódin honó ekkán aró gom mouka faile endilla foijjúm diri. En hoiyóre hónsla aññí hárái felailam. Toi yar baade refugee r babote añáttun hámaka ítarar hañsé aññí zindigi bór thankful táka foribó, grateful aññí. Kiyólla hoilé, en thaimor mazé uwán hoóide uwá, zetúnor mazé tuáñttú kessú no táibo, túnor mazé Allah tuáñre modot goríbo en hoódde, yían óiye fán óiye, añár mani miracle ebbere. Aññí endilla mani giya hárái felai dilam, noóile assign, añárar second year renew goríbolla bóliyore thaim íba aigíl goiya. Toi thík thaim íbar age age ódode ki faiyé aññí. Refugee r babote ítara scholarship or ki goijjé, announcement zehón diyé, tóile aññí sai baade aññí ekkán notun, mani noiya gorí añár monot aiccé de, ó mare, eçé to endilla ekkán dahá zar. Toi en hoiyóre aññí ki goijjí, aññí ítarar description sai baade aññí eligible né no test gorí baade saidde aññí eligible. Toi eligible zehón óiye aññí ítarare, ítarar selection process mozin aññí follow goríyore ki goijjí, apply goijjí, ítara añáre interview goijjé, interview r mazé alhamdulillah aññí ki óiyi, aññí ítara aññí pa goijjí, toi pa goijjí ar ítara añáre ki goijjé, añáre 2 bosór muúntu fonná baki asé de, iínoré ítara beggín pay goríbolla bóli ítara uggúa añáre ki goijjé? Hotá diyé, offer diyé. Toi íba fai baade añáttun endilla laiggé de, Allahu Akbar. Endilla ken ettór ekkán ken añár zindigir mazé turning point hísabe ítara ailó de, zoriya boinné añáre ekkán modot goríbolla. Toi ítarlla bóli ítarar hañsé aññí bicí grateful. Toi give up goríbar thaim accíl, lekin Allaye modot goijjé uwá tukunot. Well, Fuji hoódde íba uggwá organization, zibáye refugee fonná foredde endilla fuain ókkolore scholarship de. Furafuri zeduggún hossá ókkol de asé, fonná foribálla, ín ítara de. Furafuri no de, kiyólla hoilé, ítara bana éçe zin thiañ asé, university r mazé dóro fonná foitté 50,000 thiañ lagibó, 3 bosór, 4 bosórot, 50,000 thiañ íbabe ítara dibó de. Tuáñr stipend nái. Toi ín óilde gaps. Ín aró bout kissú zorurot ói zagói. Fee uwá de de. Bana tuition fee uwá de de. Okay, fonná foribar fee uwá de de. Mane dud dile enough to. Mane fully funded no de, íbare scholarship or nozoriyat sailé motton íba fully funded ot no fore. Íba bana tuition fee giya de. Monthly stipend, accommodation, ín beggín scholarship or part. Okay. Totolla íba ki ói zaibo goi? Ín zehón nái íba ar ki nor. Lekin ítara zeddur gorér, yían beci. Hána táka zaki zin asé, fiñdá ín beggún tuáñr, lekin sirif fonná foribálla zedún fee aibó college ot, university t, ín ítara dibó. Ene di. Ei foijjonto journey ba fura foijjonto tuáñr who or what was the source of your strength? Foila cúrut óilde añár ziyán statelessness ar añár koumore bare bare victimize gorér, bare bare zulum gorér, bare bare giya gorér. E koumottu uggwá añí, e koumor uggwá fua de, e community r uggwá manúic de yíanolla buli óre añáttun monor mazé hámica asé de. Añíyo ekdin ki honó ekzon boinnúm. Añíyo ekdin añár koumore duniyair muntu represent gorí fari de héndilla layek boinnúm. Añár koumolla añí advocacy goijjúm. Añár koumor rights ore defend goríbolla buli óre añáttun hoçé hoçé hoó foredde héndilla layek boniyóre añí héndilla héndilla hoibolla buli óre añí ki goijjúm en hoiyóre inspiration en hámica hazot accíl. Lekin éçe mazé zodi añí hósla arai felailé abar añár bafe yó mazé mazé añáre ki goittó? Hámica ín yad gorái dito. Push goittó. Hé. Toi añár baf óilde añár life or mazé añálla role model, añár baf añálla inspiration, añár baf beci fonná no foillé yó, lekin añár bafe fonnár kimotore hámica buzíyore añáre guide goittó de yían óilde añálla beci dhoóñr ekkán inspiration añálla. Toi añáre beci motivate goittó. Toi éçe mazé añáttun to uán asé, añár koumolla buli óre, keéngorí óre añí ki goijjúm hoódde, añár koumore añí izzot wafes firai dibolla kucíc goijjúm hoódde, yían añáttu hámica ki gorá. Fuk yían añár matár mazé hámica thélewa. Toi yían óilde añár main inspiration. Thank you. We are grateful to you for having this thought, man. Refugee fuain zará aró tuáñr dhikká fonná foribólla foredde asé, yátoba foribólla saádde asé, aijjó secondary forer, college ot aibó muntu, bade university t mazé zaibolla bafer. Toi fuain ínor refugee hísabe ítarar mindset hondilla on zoruri buli bafo tui? Zetará fonná foribólla sar, ítarar mindset hondilla onnán zoruri. Foila cúruttu kiccú no. Fonná foron hoódde yían fonná foribólla buli óre sóiyi niyottán gorón. Añáttun uggwá hádis monot foredde, zeéñtte añí 10 kelasor fonná forir, eéñtte uggwá añí hádis foijjílam, íba óilde, "Innamal a'malu binniyat" en hoór. Tuñí zodi tuáñr cómosto cófolota, ín beggín tuáñr niyotor uore depend goré de. Tuñí zodi sóiyi gorí niyot goijjó de óile, tuáñr niyot zodi sáf óiye de óile, yíanor bodole tuñí ziín faiba, result faiba hoódde ín beci sóiyi. Tótolla buli foila cúrur mazé firm determination táa foribó. Ar show up. Yían ekkán beci important hotá. Hámica show up goríba. Mesal, tuáñttú honókkán kissú goitté mone hoór, just show up. Tuñí yián goríbolla fáisala gorí félo. Tuñí ki faribá no faribá hoódde fore, tuñí dhúckaiyóre zaibagói, tuñí automatic tuáñre loizaibógói. Lekin tuáñr ziyán goríbolla buli tuáñr, mani, tuáñr passion asé, tuáñr ziyán hunger asé, yíanoré tuñí aró bicí ki goró? Dhár goró, sharp goró. Honókkán cizolla face goríbolla himmot raká foribó. Búk yían dilor mazé raká foribó. Himmot no, añí hoiyúm de, tuáñr niyotot de, tuáñr búk. Tuñí zodi ekkán kamiyabilla zodi tuñí búk alú boinno de óile, kamiyabi tuáñre dóra dibo hámaka. Yían táka foribó zodi fonná foriya ódde óile tuñí. Eçé bicí challenge asé. Lekin challenge ore tuñí dhorai no faribá. Well, tuñí to ehón hoiyó mani añárattún community r mazé educated manúic hom, maincé añáráre disgrace gorér, refugee otóba Rohingya cóñço goré, Rohingya mani gail ói giyói. Toi dynamic yían bodolibolla buli óre, añárar koumor reputation ziyán asé yían wafes firai faibolla, fura community re, fura koumore, fuaindor education ore prioritize goríbolla buli óre ki message di faribá? Message óilde simple. Duniyar mazé zedún manúic kamiyab boinné, hédun manúicoré soó, itará keéngorí boinné dé. Itará boinné dé óilde fonnáre prioritize goijjé. Ar ítara beci disciplined accíl. Ar ítara ziyán kamiyabi hoóde yíanolla bóliyoré endilla búkalu accíl dé, ítara bicí mehénnot goijjé. Toi yá añárar bafma ókkol ziín asé, ítara thiañr fisé bicí fori giyé goi. Ítara fonná tonná ín fore bazi, tui zodi mace 500 thiañ aní di faillé, íba aní diba, boc fura né no fura ín uddá no saá de. Ham goittó duñrai de. Agottú ze fuawáre defeçá foredde eskulot, fuawáre defeçá foredde madrasat, fuawáre defeçádde ham goittó arekzonor gulami goríbolla bóliyoré. Zodiyó fua íbattú gulami goríbar boc aijjó no. Toi fuaindóre gulam banailé añárar bafma ókkolé, toi añárar fuain añárar koumoré disgrace no goríbo né? Toi iín zodi añáráttu zodi bodola foredde óile, añáráttun añárar bafmar mentality endilla ói zagói foribó de, duniyar mazé kamiyab óibolla bóliyoré sobse bicí zorurot óilde fonnát defeçón, fuaindóre fonná forón, thiañ tuñí keéngorí di faribá? Thík asé, añáráttu challenge ókkol asé. Well, fonná foredde óile fua íbaye ki ki bodoli faribó somazot mazé, bafmare, ma baf, bái boinindór zindigi hontú hontú bodoli di faribó de asé? Óto mesal, añár mesal do na tuñí. Añí foila cúruttu gura táite zeéñtte añí eskulot za cúru gorír, héeñtte añí sóiyi golot kessú no sintam. Añí honnán goillé añár koumolla faida óibo de, honnán goillé nuksan óibo de, yián no zaintam. Añí fonná fori baade añí yá becók forók gorí faridde, honnán goillé añár koumolla sóiyi óibo de, honnán goillé añár koumolla hóti óibo de. Yián añí sóiyi golotoré forók gorí farir. Ebbere simple hotá, eggúa gura fuaye hotá yián zanibo. Toi fonná foillé ki boni fare de hoódde óile aró bout kamiyabi ókkol asé. Lekin sóiyi golot forók gorón, adob kaidaré cíkon, ín beggín fonnáttu fade. Fonná zodi no foillé, ín kessú no fare. Zeéndilla niki Bangladecór kemor mazé zodi añára mesal dile, añárar gura gura báiyain, zedún fuain ókkol añára dekílam, ziín bicí talented, bicí hoité bicí talented. Fonná foillé fuain ín uggúa uggúa bullet bonibo de, uggúa uggúa Einstein, uggúa uggúa mani Thomas Alva Edison hoódde endilla endilla, Newton endilla endilla scientist ókkol boni faribó de, endilla talented manúic ókkol añárar koumor endilla fuain ókkol asé. Lekin bafma ókkole ki goré hoi faro né? Ítarattú ekkána gorí challenge aiyé fán lagilé fotór mazé, ítara mentality change gorí fuaré boóni añçáito de feçái de. Boóni añçá mani racon dewa. Raconor boardingor boóni añçáile 10 thiañ faibo de, 10 thiañ íba loi baf boi táikke górot. Toi añárar asóle ín sóiyi hotá, toi añárar bafma ókkolottu báfa foribó de, añárar fuaindóre zodi sóiyi mouka dedde óile, duniyar uddá hoiyúm añí hotá yián, zodi sóiyi mouka borabor zodi añárar fuaindóre félai diyé hoilé, uggúa uggúa bullet, ek ek zagar mazé bicí dhoóñr dhoóñr kamiyabi hásil gorí faribó de, éilla uggúa koum añárar íba. Hás gorí ehón refugee campor situation zodi tuñí dekó de óile añárar youth ze asé, they are almost spoiled. Tara complete youth borbad giyói de endilla surot mikká. Ki hoó de hás gorí hár góre góre guli, gan, WY besa kina, baade dhoilla bodhoilla neca, gaza, in, añça, besa. Toi understandable, ki hoó de añárattún eçé ham goríbolla hono resources nai, hono opportunities nai. Yíanolla bóliyore manúic survive goríbolla, basibolla, yían gorédde. Lekin parents ókkolottu, maa bafottún, ki hoó de, cis Ínot mazé fuain suaindóre, ínot mazé forattún bare, otóba ínot forenne, yátoba ínottu córai aníyore, don't you think educationor mazé ítarare lagai don zoruri? Sóiyi mentorship, sóiyi guidance, yían to bicí zoruri. Lekin añárar bafma ókkolottu tuñí bilkúl hoiyó de yíanolla añí agree gorí de, kiyólla hoilé, foila cúruttún éçiyar system ziyán asé, éçe high school uddá nái. Primary school accíl de tin class foila cúrut, añára foridde thaim mazé dui class, tin class fonná fori faitto de. Yar baade sair class, fañs class aiccí. Yar baade yá aiyóre só hát class foijjonto aiccí de, aijjó matriculation gorí fare de éilla school añárar éçe Bangladecór mazé, kemor mazé ki no. Añárar baf báiyain ókkole fuain zaindóre de feçáibolla institution mouka yían no fa. Toi yíanolla bóliyore fuain zaite tin sair class, fañs class fore, zendilla niki hálot añárar life ot uddá accíl de endilla. Ítara last e ki ói zagói? Sair fañs class foriyóre ítarar monor mazé yían ai zagói de, ó bazi, fonná iín foriyóre to honómikká kissú hazot nogóle, no añárar honikká hamot lo, ar zani de iín ó gawa gawa zani de, iín te fonná loi to honó kissú no zanir. No, añí ekkán ciz bábir de, dóro, we have been there since 1992. Some people are since 78. Toi 78 dóri asé de manúic asé, 90, 92 óile ehón ho bosóre, 33 bosór sole. Yá, 33 bosór running. Toi 33 bosór óile, 33 bosóror bútore international standard loi fonná fora de endilla honó curriculum loi, ki hoó de international syllabus loi campot mazé fonná añára nizora forai fare de endilla honó surot no de na. What do you think the challenges would be? Héndilla no hoódde, tuñí añár zodi experience fusár lo, tuáñtte ehón hañdani aibó. Aññí zeéñtte kemfor mazé tin kelas, sair kelas hoódde íin foijjá ói giyé goi. Toi añár bafe kucíc gorédde keéngorí añár fuaré uoror kelas fonná forai faijjúm hoódde yían. Yían zehón kucícot asé, tóile añár bafe ki goijjé? Ekkán zagar mazé kemor baire ekkán eskulor mazé zaiyóre uggúa mastor loi dola ói saiyé dé, añár fuawá tuáñr eçé fonná fori faribó né, en hoilé, en hoiyóre ar mastore rahámot goríyore ekkán mouka diyé. Fonná fori faribó en hoiyóre zehón mouka diyé, añáttun fulic geitottú neelibár cómot añáttu sur gorí gorí neela foittó. Eddin sur gorí neelidde thaimor mazé añáre tíya goráiyore fulic uggúa aiyé. Foila cúrur mazé bek kúli saiyé, saádde beggín fonná fori de boi. Hóde, tui hóde añárar decór mazé fonná foribár hók hoçé faiyós? En hoiyé. En hoi baade hóde tui hóde iín fossái, tui keéngorí fori zanódde sai, añárar decór fonná añáre forát di. Toi aññí zehón fori faijjí, ó ma, cálar fut hóde tui de iín óde cíki felaiyós. Ó tui hóde eçé, tui hóde, toré hóde tor hóbor asé, en hoi añáre uçí iskule golai zuwa, iskulot zaito no duwa. Toi no di baade añár baforé dhaikké. Ó tor fuaré zindigir mazé eçé iskulot no de feçáibi, eçé yián tuáñrar dec no, eçé kemfor bútore zeddúr asé eddúr foriyóre cántit aibi de. Fuañsán iskulot no de feçáic. En hoiyóre añár baforé to sokto warning di felaiyé. Toi aññí ki goijjí, añár baf loi aññí loi mocora goríre aññí kemfor arek saidottú neelibár rasta bái giyé. Zadde eçé, eçé erimma giya diyé. Keñça zal diyé. Wire fence ókkol diyé. Toi aññí ki goijjí, eçé eddúr eddúr kúlta diya, nisottú. Kúli yíanottú endilla gorí ámburi ámburi, añçú tók di, ámburi louwe tók ói zaitam boi. Neeli, bek loi, toi baade garí goríyore, héndilla goríyore fonná foijjí de. Mani, íin monot uçíle de bái sukor faní aái zagói. Cúdu fonná foridde yían añárálla aif ói gilgói de, añárálla yían fonná ká forir yían añára fori no faijjí mani hoódduwa. Te endilla goríyore, endilla thaimor mazé, ya, keéngoríyore añára boni aiccí. Toi yíanottú añárar báiyain ókkol to cíka foribó de, fonná foroiya ódde óile foroiyalla bóli óre yían possible. Zodi tuáñttún sóiyi niyot táke de óile tuáñttú duk gorá foribó, eçé challenge asé. Añára refugee de tolla, añára Rohingya de tolla. Well, ki hoó de, parents ókkole añárar fuain suaindore, youth ore otóba students ókkol fonná foredde fuaindore keéngorí mentally otóba emotionally keéngorí support gorit fare? Mentally ódde emotionally yían, yían eriwa añárar bafma ókkol nize already ki zulum háiya koum to. Zulum háiya koum de yíanolla bóli óre hámica matá gorom táke. Fuain suaindore 24 gónta ekka get geçaito sa. Ekka 24 gónta mani gailor uore raito sa. Te fuaindore zodi buzai buzai fonná no foitto sa de endilla fuar udda zodi ador gorí hoile mottón fua íba ehón fonná foitto boiye. Tuñí nize saiyó na. Tuáñr fuaware zehón tuñí mani bicí ador, ador sáñte fut añár fua bicí kom, bicí fonná aiyé diya. En hoi buwa goráir tuñí ze báilugga dile mottón, fua íba en cúndor gorí fonná foitto boi zagói de, tuáñr abbu óiye né, aró fusár lo tuáñttú fori baade. No, you're talking about the primary level students. Zará fuain, bodda fuain asé, secondary foredde asé, primary level kiyólla hoó foredde en hoilé, endilla gorí zodi tuñí zodi fuaindore grow up goijjó en hoilé, fua íbar demake yáloti feñçai luwa cúru goríbo de, fua íbar mani bicí fot, mani misguided ar óibar nái. Fua íte nize nize buzí félai faribó de, fonná foillé, fonnár bútore uggúa moza asé to. Zeéñtte fuainde fonná fora cúru goríbo, tuñí saiyó, aññí nize uggúa honó ekkán story, aññí uggúa book foillé, boi íbar bútore zodi aññí zodi deeply foijjí en hoilé mottón, íbar loi aññí relate gorí faillé, eilla story ókkol foillé añáttu gom lage. Fonnár moza boi zagói de hoóñtte, gura hale bafmattún héndilla gorí óre fuaindore ki gorí diya foribó? Bácco íba diya foribó, dile dhoóñr óile incálla fuain ki ói zaibói, boni zaibói automatic. Añáráre to mara no fore to fonná foraibálla bóli óre. No, I personally believe hoyek bosór gap zai baade ziyán fonná foijjó de asé, yían óilde tuáñr future or hopelessness or dhor aiyó de, fear of hopelessness. Yíanoré rakíyore étolla tuñí degree complete goijjó de. Toi, as I said, tuñí zará mentally de emotionally zodi, ki hoó de, motivate gorá foror, inspire gorá foror, en hoó de óile, I believe future ot mazé uggúa fuare, future ot mazé ki ki challenges ítattú face gorá foribó, baade ki hoó de, ki ki advantages ókkol faibo fonná foredde óile. So you have to be, parents have to be like a torchlight. Toi I think it works. However, toi ar ekkán óilde mani dóro tuñí, of course, tuñí degree hásil goijjó de refugee táka obostár mazé. Toi zará refugee fuain students ókkol asé, toi ítara hopeless ó, keéngorí ere fonná foribó de yíanor uore, yátoba naumidi ítara. Ítarallá tuáñttún mani ki asé hoibar? Hopeless hoó de hotá íin ó bái, furan ói giyé né. Hopeless topless íin ar no hoiyó né báiyain ókkol, bazi ókkol. Hopeless hoiyóre hotá yían ar no hoiyó. Eçé hopeless, añára zindigi bór hopeless eçé. Hopeless yían tó asé, yíanoré highlight gorí, yíanoré zodi excuse banaiyóre, nizoré zodi buá gorí aijjé dóile góror mazé hopeless boni zindigi bór tái zaiba goi de, eçé hope faita no. Hope faito mone hoódde óile tuñí hope faibolla bóliyóre tuáñttú step in luwa foribó nizottún. Beyond hopelessness tuñí. Hé, yían keéngorí luwa foribó yían hoódde óile hoiyí de yían. Tuáñttún tuñí sámne challenge, aññí yót zailé añáre yían mazé añáre uite eén goríbo wa. Eén hoi tuñí ogrim ekkán assumption goríyóre tuñí yían presume goijjó de tuáñr muúntu challenge ki aibó de yían. Tuñí age yían face goró na, challenge yían hoddúr deep, tuáñr gar mazé tuñí lagitó dó na. Dekíba de tuñí challenge yíanoré easily overcome gorí félaiyó de éilla ekkán challenge. Toi endilla mentality re build up gorá foredde. Añárar fote fote keñça táibo, fote fote mani hotá tuáñre fote fote demotivate goittó saibo de táibo. Tuñí ekkán gom rasta zaito sailé ar ekzone ar mikká tuáñre misguide goríbo de endilla ókkol táibo. Lekin iínoré tuñí honó, iínoré tuñí tawajju di no faribá. Tuáñr goal ekkán set goró, target set goró, hopeless hoódde yíanoré excuse no banaiyó ar. Hope ore nize keéngorí ore hopeless yíanoré hopeful bana fore de, yían mozin ham goró, ham yían óilde challenge loi fonnár torof age zo, nizoré agai loi zo. Basically, tuñí ziyán hoitó sór yían óilde hopelessness on ziyánor duara tuñí ummid sári diyó, no faribá buli, yíanoré age ki goró, dur goró. Yíanoré dur gorí baade kucíc goró hámaká dur goró ibár. Dur gorí ore baade muúmikká boçó ham aicá. Mesal, hopeless honó dur no óibo. Hopeless tó añárar loi laiggá asé. Yá tuñí hopeless yíanoré highlight gorí ore, mui tó hopeless, mui kessú goillé kessú no óibo félai, mui boi táikki de óile, mui tó kessú no faiyúm. Manúic hopelessness ziyán asé, yían óilde nizor capacity, capability ziyán asé, right, yíanoré determine gorí baade, predict gorí baade, hopelessness ói zagói de. Let's say, right, añí ehón, right, ehón, I'm a refugee. I do not make money. And then, toi añí keéngorí fonná foijjum? So that's why I am hopeless. Okay. Mesal, tui añáre law graduate hoódde no né? Añí yá yó hopeless añí. Toi añí hopeless yían hoóiyoré zodi añí zin zin step ókkol loiyí, hín zodi no loitam, tui añáre law graduate en hoóiyoré tui añáre ki no goittá? No mataitá. Toi añí sirif yían highlight goittó saidde bái óin, baf bái óin ókkol, hopeless añára zindigi bór, zedin dec báñgi giyói, edin kual fári giyói. Zedin añárar zulúm ókkol, añárar bafma ókkole háiyoré refugee boinní, edin kual fári giyói goi. Añárar dec hára ói giyói, stateless boni giyói goi. Toi añára hopeless. Hálote añáráre hopeless banar, hóbor ókkol foillé yá yó dekídde hopeless. Toi hopeless bóli hoi zeddúr hope asé, ebbe hope kessú no tákile yó, zeddúr asé, ze hálotot asó, é hálot loiyóre nizoré ki goró? Build up goró. Dekíba de beggín zodi same mentality loi endilla gorí build up goríbolla kucícot táile, dekíba de añárar hopelessness no óiyoré alada hopeful ókkol añára dekír. Hope ókkol añáráre nize dahá dedde añárar kucícor zoriya. Toi añí sirif yían highlight goittó saidde, hopelessness yían tákibo añárar loi, kiyólla añára zetodin añára nizor tola no fai, nizor meçi no fai, nizor dec no fai, nizor gór engorí, nizor, ó mai, yían añár tolan hoiyóre añí engorí fúñi no fari, etodin añára hopeless. Toi hopeless yían tákile yó yíanoré zoriya no banai, yíanoré ekkán excuse hísabe no banai, yíanoré ekkán mani hósla, yíanoré aró hopeful bonibólla, nizor decór malik bonibólla bóliyoré ki ki gorá foribó de step in lowa foribó. Well, tuáñr hotáttu ekkán ciz yían buzí faillám de, mani añára refugee, añára Rohingya, gór sára, bari sára, dec sára, bargua bidece bidece, baade fottúa boni giyói goi. Lekin zindigir mazé kamiyabi hásil gorá otóba decót wafes za, yátoba nizor moksód hásil gorá, zendilla niki honó degree gorá, ciz iín hásil goríbolla añára zehón dukkót tokolifot mazé así, honó mikká dam nái. Tóile etukkúnot mazé añára tokolif ókkol, hopelessness ziyáne banaiyé, ummid sára ziyáne banaiyé, muckilat iínoré zoloi háfan, keñça háfan hái, feçor bútore ózom gorí fela foribó. Baade yó mukam hásil gora foribó. Is that what you mean to say? Right, right, exactly. Ín tó asé. Añára ya tuñí yó, tuñí nize tuáñr dilor bútore zodi einla gorí sai faitto kúliyóre, ín hodún agáth ókkol zomi boi táikke de ín dekíle de nuaçe fán. Zoloi háiyo de ína. Toi háiyo bóli tuñí tuáñr kucíc loiyóre tuñí zari asó. Tuñí ekkán podcast set goijjó, macállah. Yián ekkán bicí cúndor ham, yiánor ekkán medium banaiyóre, yiánor through diyóre duniya gura ekkán ki message foóñsa zade ekkán platform ore tuñí create goijjó. Yiánottú inspiration lowa zade ziníc. Toi yián ekkán bicí cúndoijja ekkán initiative. Toi endilla initiative ókkol añárattún aró bicí zorurot asé. Toi tuñí ekkán endilla goijjó, arek báiye arekkán gorér, kissú, arek báiye gan gar, arek báiye YouTuber boner, arek báiye fonná forer, arek báiye degree lor, arek báiye leadership uore course lor. Toi mot hotá resourceful boner. Ek mikkáttun ek mikkáttun ekkán ekkán gorí gorí ore zodi añárar gín beggín uggúa beci qualified, ki hoó de, ekkán dorojat, ekkán levelot foóñsibálla buli añárar báiyain ókkole beggíne zodi ekkattha ói kucíc goillé, mentality yían zodi añára build up goillé, to añárar koum hoçé fisé táker, no tákibo. Yá bana fisé de kiyólla, añára under represented, under privileged, duniyar zedún nise under asé, ín beggín añárar láka use ór. Zedún Rohingya así añára nizottú 10 tiañ zoma asé, ar zonor fuaré no dile no diba, de egana gucthíre óile to di, uggúa fua fonná foribólla mouka di. Añárar manúic bout America giyé, Canada giyé, Europe ot mazé giyé, well settled. Ede gór bari bodda bodda building kini diyo asé. To ekzone arekzon loi connect ói baade hone haré hoddúr modot gorí faro yían sai bekkúne hañdá hañd milaiyóre, hañdá hañd dóriyoré kamiyabi hásil gorí incállah gura koum bodoli zaibo. Toi refugee, Malaysiar mazé refugee, fonná forer, tattún bái boinain ó asé gura gara, tarareyó support gora fore, nize hamai kurai, fonná yó fora fore, baade ma baforeyó yó support gora forer. Toi endilla uggúa manúicor endilla ekkán situation ottú guzoredde uggúa student zara asé, ítarallá tuñí ki message diba for the inspiration, not to give up? Ó báiyain ókkol, zetará fonná foribólla soór, duniyair mazé tuáñrattú zodi, tuáñrattú family asé, tuáñrattún ham asé, tuáñrattún responsibility beci asé deri, báiyain asé, tiañ foicá beggúnore diya forer deri. Endilla situation or mazé tuñí zodi edún ham táki baade yó, tuñí endilla situation or mazé keéngorí ore tuñí tuáñr life ore navigate goríba hoódde, fonná fori zaiba hoódde, yián possible ó bái. Din rait miliyóre tuñí zodi soódde óile 24 gónta, 24 góntar mazé tuñí zodi tuáñr fonnálla bóliyóre, mesal, klasor schedule sailé, universityr klasor fottek din, mani, weekdays or mazé hár 5 dine 5 din klasot za foré de endilla noó to fonná ín. Tuñí 2 din, 3 din bála gorí ore giyó de óile tuñí ki gorí faribá? Thani liyai faribá. Ar universityr mazé endilla uggúa system asé de, klasor lecture ókkolore record gorér de endilla yó asé. Sóiyi, tuáñttún bou asé, tuáñttú fuain asé, tuáñttú family asé, ín beggín táki baade yó, zimmadari edún táki baade yó, keéngorí yó tuñí fonná fori, kiyólla hoilé zimmadari yó asé, tuáñttú tiañ yó bec lager, yar baade yó fonnát ó time diya forer, hoódde yián ekkán beci dhoóñr challenge. Lekin challenge yián still yián manageable, yián feasible. Kiyólla hoilé tuñí foóila cúrur mazé tuáñttún endilla ekkán routine bana foribó, endilla ekkán work life balance hoóde word yiánore tuáñttún giya gora foribó. Ham ó gora foribó, fonnar schedule, fonnar time fonnálla set gora foribó, family time family lla set gorí zodi tuñí zodi 24 góntare zodi bák goró, 24 góntare zodi tuñí zodi divide gorí gorí doódde óile still feasible. Aññí endilla gorí ore aññí raittar time or mazé aññí 2 góntare hazot lagaitam, 2 gónta ratiya ratiya fonnar mazé aññí hazot lagaitam. 2 gónta beci time noó. Lekin 2 góntar mazé tuñí zodi sóiyi gorí fonnar ikká dáp diyóre 2 gónta zodi fottík raitta zodi tuñí zodi dáp diyóre foijjó hoilé eriya, hámaka tuñí uggúa first class student. Aññí yián hoiyúm. Tuñí first class boni faribá, tuáñr score first class óibo diya. Lekin tuñí dinor mazé goró na, dinor mazé hamot zo, tuñí dinor mazé asóror time or mazé kéla foillé kélat ó zo tuñí. Yar baade tuáñr family time family dile, lekin 2 gónta tuñí ratiyar time or mazé ki goró? Tuáñr fonnálla bóli ore tuñí síra gorí ore dedicated rakó. Ar university time or mazé sáttaye 2 din yátoba tinnán din tuáñttún part time ham gorá foribó de, tuñí full time ham gorí ore zai no faribá. Tuáñttún duiyán otóba tinnán din class or mazé za foribó. Zodi class ot uçá possible no ódde óileyo, class or lecture or recording íba hámaka saá foribó, tuáñttún 3 hours, 4 hours lecture. Inore tuáñttún, inore sai baade 2 gónta anik raitor time or mazé inore follow up gorí ore ki goró? Tuñí backup diyó de óile, tuñí tuáñr study journey tuñí navigate gorí faribá. Thank you. Tuñí ziyán diyó yián óilde exact road map. Keéngorí studies goríbo, keéngorí continue goríbo, balance keéngorí goríbo work life and study life. Lekin aññí ziyán question goittó sailam yián óilde, let me answer the question as well. Yes, please. Hondilla yián hoilé, aññí hondilla báfi yián hoilé, mani aññí hoiyí de situation yián. You understand the gravity of situation. Hondilla yián hoilé uggúa fua, student, dóro 9 class forer. Te aijjó secondary forer dóro. Toi ítattú bái boin gura gara beci, Malaysiat refugee. Ma bafottú sala, ma baforeyó sala forer, bura ói giyói. Baade ehón ítattú ham ó gora forer, fonná ó fora forer, hoódde óile. Toi endilla halotor mazé kiyólla mani fonná fora bon gorí no dibo de hoódde óile, aññí ziyán buzí yián óilde, mani, in fact, fonná fora ziyán asé, yiánoré primary hísabe luwa foribó, primary priority. Foila first priority deya foribó. Zeilla tuñí imagine goró, dóro uggúa fua e halotor mazé fonnattú lami giyói. Fonnattú lami giyé mottor íte goríbou de ki? Ekkán 250 thiká, 2000 thiká, 2500 thiká ekkán sóori goríbou de. Lekin mout foijjonto íte dur gorí faribóu de, bari no faribóu. Tuñí dekór eçé refugee card loiyóre NGO sóori goríle yáttu baré barái no de. 2200 thiañr uore eçé honikká nái. 2200, 2500 e dur asé. Toi íte dur goríbou de. Dóro, ítalla beneficial hondilla en hoilé, oin hái añára age duk failé dó, time ore manage gorí fare, baár mikká 2 gónta ham duk bec gorí fare, yátoba hom hái fare. Zodi íte 4 bosór, 5 bosór fonná fori fela, like how you did. 4 bosór fonná fori tuñí uggúa degree complete gorí felaiyó. Tuñí uggúa degree complete gorí felaiyó de óile, zindigir ze honó time ot mazé tuáñttu flexibility aigiyói, income aigiyói, baade family re zendilla goitté mone hoilé but family yíanoré but hísafe dóro. Zikká direction change goitté mone hoó, ikká change gorí faror. Ho bosór, 4 bosór, 5 bosór, oin hái añára aigiyói de. Toi ítalla, I think, duk failé dó, fonná hoó de yían 4-5 bosór give up no gorón dorhar, hár no manon dorhar. Okay. Yíanor mazé añár response óibo de fonnar forar duk yían bicí real. Yíanor mazé bicí duk asé, lekin yían bicí rewarding. Yíane tuáñr fonnar baade zaiyóre, añárar baf maye gura hal ekkán hotá hoitó de, hoó de dukkór fore cúk asé de, iín duk iín gorílo, iín baade cúk faibi yían hoó de, fonná fori baade thiañ bicí bicí hamai faribi, iín loiyóre tui gór duar gorí tor life tui gorí faribi de. Toi ehón tuáñr sual mozin zodi añí juab dito saidde óile, tui hófan oin hái añára agi óileyo 4-5 bosór no, uggúa maincóttun añár sugór mazé 6 bosór lóti, 6 years lóti 25 years foijjonto time ibáre, 19 bosór ki 20 bosór time ibáre zodi sóiyi foñdot utilize goijjé de óile sirif fonnálla, baki zindegi íbar lot kiyó no faibó, íba bicí kamiyab boni zaibói. Íbar fonnár mazé zedún duk faiyé, híinor bout gun bicí reward ókkol faibó, zendilla niki gom gom thiañ, bec bec thiañ hamai faribó, reward ókkol faibó, yar baade duniyai izzot goríbó, dhoóñr dhoóñr mukam ókkol hásil gorí faribó. Lekin yar hoctó ubar time or mazé hósla yían, acá yían rakíle give up no óibo. Kena gorí duk óileyo, keéngorí, ekká gorí tuñí hófan 2-1 gónta bec gorá foredde ham, noóile raitor shift ham goijjúm, dinor shift or mazé fonná foijjúm de, éilla goríyoré balance goríyoré añí ziyán yar age hoiyí, óde balance íba rakíyoré maintain gorí tákile foroborti zaiyóre fonnáye bicí izzot de, bicí tuáñre gom gom tobkar mazé loi zaibo. Students zará fonná forer, ítarattú fonná hásil goríbolla ki ki foijjonti kurbani ókkol dibolla toiyar táa foribó buli mone goró tui? Foila cúrur mazé time, time. Social media mazé ze time ín mane hóros gorí féla fuainde, internet browsing, yar baade YouTube ot gole goi, ikká gole goi, éilla zibá time waste goré, ibáre homai féla foribó. Time ibáre waste gorá ibáre homai féla foribó. Ar nizor cúndor no saá foribó, en homodduwa, yían personal. Nize dhoóñr dhoóñr dami hoor fini, góñri fini, dami fún loiyóre. Rong gorí acá ummid ókkol no raká foribó. Mane ín ya no raká foribó, rakí faribó, dream big. Añár hotá óilde dream rakó, lekin ehónor time or mazé tuñí yían kurbani gorí félo de, tuáñr ehónor time íba tuáñlla ín goríbar time no, eddin aibó time íba, lekin time íba aníbolla buli ziín kurbani diya foré ín yad ó, zendilla niki ar uggúa bái, tákottu uggúa báiye uggúa movie saito mone hoór ba mobile sar. Tuáñttúne tuñí íte mobile sar de time íbare tuñí mobile sar mazé ítar ikká no saiyóre tuáñttún tuáñr fonnár mazé time íba diya foribó. Zedún báiyain asé, ítarare añí yían hoiyúm de yían óilde social media ehón gom. Bicí gom ó, hóraf ó. Lekin zetará student asé, ítarálla bóliyoré, hás goríyoré internet, Facebook, YouTube, éilla éilla social media platform ziín asé, iínor mazé bicí time waste ói zargói. Iínor zoriya bicí fuain misguided ókkol, misguide ói zargói de asé. Toi ítarattún éndilla iínoré félai diya foribó, focus táa foribó deri, focus fonnár mazé. Ar gom gom hoor, góñri, mobile tubail kina luxury iín félai diya foribó. Ó acáre dhoóñr rakíyoré, giya ummit yían rakíyoré eçé fonnár journey íba solai loi za foribó. Noiya noiya Chinese smartphones ókkol neille de time ot mazé kessú bout fuain accíl, mane zará Bandorbon rastoli zai ham gorí duk gorí aiyé de íte mobile uggúa kini duwa. Íte íba bodda bodda gorí gan kúli der, video sar, photos ókkol sar. Etukkúnot mazé fonná foredde ítara distract óito. Wow, íte smartphone siber, íte thiañ hóros gorer na, kintu Lekin zará student asé, uá ítara tohón, ítara student en hoilé bana fonnar fee deni solibe faredde ma bafe salat dua, uá fonna foredde etolla. Toi ítara uinloi distract ói, ítarattú ín gora foribó, hama foribó, tiañ, gom gom zuta kinda foribó, pant finda foribó, giya finda foribó, ín don mazé manúic distract ói zagói. I think, student zará asé, ítarattún ín no saá foribó, kiyólla, muúntu bodda ekkán goal asé de etolla. Zeéñtte tuñí yían hásil goríba, éñtte duniyait tuñí ín kurbani diyó dua, yíanor ekkán reward faiba. Dhakor dhukor manúic uinottu bare bodda ekkán mukam hásil goríba. Ó mobile gutail de íte yá tuáñre sar mata. Íte mobile gutat tái giyé goi. Lekin ibá boni giyé goi. Well, tuáñttún mani education ziyán asé, yíane, yíanor through, yíane añáráre ki modot gorit fare, añárar Arkanot rights, bade añárar identity re wafes reclaim goríbolla. Ó bái, añárar ziyán mosola soler, yían to ekkán beci dhoóñr mosola, mui uggúa gura manúic, lekin añár dhoilla aró zedún báiyain asé, fonná foribólla saádde, ítarattú yó añár dhoilla boni, yían demakot raá foribó de, añára fonná ín foijjí de bana nize, nize fonná, fonnáwala hoibólla buli no, añárar hodún zimmadari asé, zimmadari yían feel gorí baade nizor wotónoré firai faibólla hás goríyoré bicí bicí ki gorá foribó? Endilla platform or mazé, zaga zaga dhoóñr dhoóñr advocacy goríbar hodún platform asé, ze zagar mazé tuáñttún ki lager hoódde hotá iín. Sói zagar mazé foóñsaibólla bóliyoré, duniyaré fúnaibólla bóliyoré advocacy continue raá foribó. Ar añára ziín law foijjí de asé, law keéngorí hazot góler en hoilé, añára zedún lawyer así, añárar rights ki ki añára hárai felaiyí de iínoré añára highlight goríyoré duniyar muúntu e rights iínoré firai faibólla bóli añára duniyaré bisar di faijjúm. Ar añárar ziín zulúm ókkol goijjé iínor bisar sai faijjúm de añára keéngoríyoré añárar demak ziín hásil goijjí fonná foriyóre iínoré estemal goríyoré. Toi endilla iín aññí ezzonor zoriya noóibo. Lekin aró bicí báiyaindóttu yó same endilla mentality loiyóre boni. Endilla añára zodi uggúa zodi mani dhoóñr uggúa zodi endilla group bonidde óile, lawyer ókkolor group bonidde óile, añára ekku fúañti boiyóre nizor koumolla bóliyoré ki ki rights ókkol añára hárai felaiyí de, ar iínoré keéngorí ana foribó de mozin. Añára zodi fight goríbolla, defend goríbolla bóliyoré mani ki gorídde óile, duniyar sámne, kucíc gorídde óile bout kissú possible. Tótolla bóliyoré mui yó héndilla kucíc yían zari rakím. Ar báiyaindóre zetará fonná foribólla saár, ítara law loibólla bóliyoré aññí inspire goijjúm de, ítararé encourage goijjúm de, tuáñra law re foró, forí baade endilla goríyoré laik boniyoré eligible bono, tuáñr nizor decóre ki goríbolla bóliyoré, tuñí firai faibólla bóliyoré duniyar muúntu. Te mui yó kucíc yíanot zari asóm, yían tó mor matár mazé asé. Mui yían muúntu kucíc gorí zaiyum mor koumolla hámica. Zeddúrot ze fari nizor rights ore defend goríbolla, nizor koumor rights ore defend goríbolla kucíc ín táibo mottú. Cúkuriya. I also personally believe, hondilla en hoilé, añárarttún future ot mazé aibó de generation ibá zodi se sirif educated ódde óile, añárar justice ore ba de citizenship iínoré ki gorí faribó de, iínolla fight gorí faribó de. Noóile ya soliyóre silsila soli aiyér de zendilla gorí gorí borbad zargói generation ókkol. Endilla gorí borbad giyé de óile, mani limited hoeggúa leader ya ziín fakkáte tákkatte dekír endilla hoeggúa beta aibó de. Zibá, mani honódin effectively añárar mosolar ki noóibo, hól noóibo. That's why we need a lot of educated people like you, man. Especially the law background. Baade education olla, education dibolla bóliyoré hár gorí, society r mazé manúicoré encourage goríbolla, leaders zará asé, community leaders zará asé, ítarattún ki role play gorón zoruri bóli mone goró tui? Añárar leaders ókkolottún bicí ham baráiye asé, nizor gánoré nize highlight goríbolla saá de. Añárattún endilla leaders or bicí zorurot, zetará hámica nizor sinta fore age nizor koumoré age raké. Nizor self, ziyán self respect hoó, yáto self respect yían to bicí zoruri, lekin hámica nizor bák bolattún aró koumor tú ki zorurot asé, ar uggúa fua uçí aiyér né no aiyér, koumor manúic ókkolóre, bafma ókkolór hañsé message foóñsón, fuaindóre sóiyi gorí fonná forár né no forár, ar foráile hon fua uwá hontú uçí aiyér de endilla fuaindóre thaime thaime, dóro, mace fare, mac só mac for for gorí boóiyoré, endilla fuain íne ki hásil gorér no gorér, endilla leadership olla bóliyoré ki goró aró, fuain ínore encourage gorá foribó. Te endilla góre góre, góre góre endilla zodi añárar manúic aware óiyoré zodi fuaindóre endilla añárar leaders ókkole zodi encourage goródde óile góre góre manúic ki óibo? Fuaindóre, ó mare, uitará, ó bái uaye zendilla gorí koumolla ham gorí zar, endilla zodi añáttu uggúa tákile motto añárar koumottú aró bicí ki faibo, hók ókkol firai faibo. Te endilla añárar leaders ókkolottu bicí inspiration, role model bana foribó. Añárar ziín leaders asé, itará ehóno foijjonto kucíc gorér, hoggúa báiye bicí cúndor gorí kucíc gorédde asé, lekin aró bicí sóiyi niyot fakka ówa foribó, aró bicí honest ówa foribó, aró bicí transparent ówa foribó, accountability táka foribó. Accountable leadership noóile ki gorér hoódde hotá yían ene uggúa nam diyóre organization kúli baade ki gorér nogorér añárar koumoré nofúnar, nizor gín nize soli zargói dódde óile éilla leadership honó añáráttu zorurot nái. Toóu añárattún, añárar leaders ókkolottún bicí accountable bana foribó, ar ekzonor gán fúna foribó, listen. Support system zodi goittó saádde óile, bicí mentorship gorí faribó. Leaders ókkol zetará asé, ítara fuain ókkolóre mazé mazé ítarar loi boiyóre, zetará upcoming generation asé, ítarar loi boiyóre, ítarare mentorship do, ítarare guidance do. Añárar koum mazé ki ki, bout fuainde nozane, añárar koumottú ki zorurot de yían. Ínor babote guidance ókkol diya foribó. Ar zaga zaga advocacy goré de ítarare ki gorá foribó, fúna foribó de, añárar community r upcoming generation ottún endilla endilla skills ókkolor zorurot asé, endilla endilla course or zorurot asé, ziínor mazé ze course gín cíkiyóre nize, nize yó equipped ó, uggúa proper leadership, proper leader bonibólla ekkán platform ot zaiyóre sóiyi goríyóre, nizor koumolla bóliyóre mati zane de, héddur layek bonibólla bóliyóre zedún resource ókkol zorurot asé, ínolla bóli leaders ókkolottún zaga zaga ki gorá foribó. Añára refugee zehón NGO asé, government, zodi mouka óile policy maker ókkol asé, ítarar loi boiyóre añárattú endilla endilla ekkán zinícor zorurot óito falla, añárar upcoming generation olla endilla course bicí zorurot falla. Te endilla bicí skillful goríbolla bóliyóre añárar leaders ókkole role play gorí fare. Ínot endilla goríyóre. Te hín gorá foribó bicí. Bolke Well, why don't you take the position then to lead? Añára aijjó cíkidde né. Toi añára cíkiró leadership quality ókkolóre gain goríbolla hámica kucícot así yó. Toi muntu incállah zari tákibo. Sóiyi hás gorí leader hoiyóre bonibólla no, lekin gom listen goríyóre koumolla bóliyóre kissú ekkán uggúa gom representative bonibólla bóliyóre kucíc gorí hámica. Aññí leader hoóde íbattún aró aññí represent goráre believe bicí gorí. Representative word íba añáttu gom lage de. Leader hoóle ekkána goríyóre añárar community r mazé different mentality loiyóre saó. Representative and leader is totally two different words. Totally two different words. Representative is, tuñí tuáñr community re honó zagar mazé represent gorí hotá hoór, yá tuñí honó manúicoré represent gorí hotá hoór. Leader mean tuñí honó manúicoré lead goródde. Ehón étolla bóliyóre aññí añár nizoré title yían aññí loito nosai de, aññí oinno kiyóre lead goríbar layek aijjó no boni. Zodi layek bona foredde óile endilla leadership quality aró bicí gain gorá foribó. So aññí leaders añáre, tuñí añáre sual goijjó de tuñí kiyólla leader no bonor. Toi aññí añáre aijjó aññí leader hoiyóre gonibár moto layek no boni de, tolla aññí no gorí aijjó. Lekin añáttun kucíc asé hámica. Well, now tuñí ehón LLB degree complete goijjó. Ji, ji. Toi journey ibár mazé tuáñttun mani ki quality ókkol aiccé? Foila cúrur mazé aññí ziyán, añár fonná journey r mazé, law journey r mazé aññí bicí cíki faijjí de, añáttun resilience hoóde ziníccán aiccé. Mani barbar, mani life or mazé endilla endilla time aái zagói, barbar fori zagói de endilla time. Lekin barbar foriyóre tuñí abar goijjai toijjai uçí tío hoódde hotá yían, yían bicí aññí cíki faijjí añár fonná journey r mazé. Toi yar baade bicí time or kimot hoóde ziníc yíanoré aññí bicí kiyólla hoilé soó, añáre assignment de beggín bicí strict deadline loiyóre dewa. Toi íinoré meet gorá hoódde timely, yían ekkán bicí gom quality r bútore tuñí zodi sóiyi zinícoré sóiyi time mozin tuñí zodi gorí faijjó de óile, híane tuáñre ekkán bicí dhoóñr cíkka de de ki buli hoilé, mani time oré tuñí time management hoóde ziníc yíanoré ki gorí faijjó. Got it. Yían muúntu aibó. Toi éçe mazé fonnár torfóttu sailé aññí ki ki cíkki yían hoilé, aññí bicí human rights related zinícor aññí bicí kiyal goijjí fonná foribár time mazé, híanoré aññí bicí cíkki kiyólla hoilé añárar koum bicí rights ottu marum óiya uggúa koum de tolla bóliyóre yíanoré aññí bicí giya goittám. Toi aró bout kissú qualities ókkol aññí cíkki ziín, mani hotár mazé ehón ehón no aiyér añáttu endilla area. Well, toi muúntu zindigir mazé tuáñr ki plan asé ehón? Tuñí Ki fonná aró continue goríba, náki ham goríbar plan asé, career banaibar plan? No, añáttun sóiyi hotá óilde añáttu fonná aró bicí foribálla niyot asé. Lekin fonná keéngorí foijjúm hoódde zendilla yar age hoiyí, endilla ekkán tension asé hazot, lekin aññí already on track, try gorát así. Hoito honó ekkán scholarship te-scholarship loiyóre fonná aró bicí mumikká foribálla, mumikká fori baade, toi baade aró bicí layek boniyóre nizor koumoré lead goríbolla, tuáñr word ot óile leadership aññí represent goríbolla buliyóre koumoré aró bicí ki goijjúm. Endilla, cúkuriya. Lekin aññí aijjó añár academic journey re continue goríbolla añáttu niyot asé. Cúkuriya, may Allah give you success in your future endeavors, man. Toi amin. Rohingya parents olla, children olla ki message asé? Aññí añárar Rohingya fuaindóre e hotágan hoitó saidde yián óilde, añárar background, añárar status, yiáne añárar future ore ki gorí noféla, fáisala gorí noféla. Foila cúrur mazé añára yián de tolla añára endilla future nobonibó den hoiyóre ziyán mentality asé, yián sóiyi no hotá yián. Tóile aññí añár báiyain zedún asé, upcoming generation asé zedún, itaráre aññí hoiyúm de, añárar aziyar background yián, añárar status yiánor zoriya añárar future stop ói no táke. Etolla future ore ki goró? Future ore build goró, kucíc yián zari rakó. Yiánor zoriya muntu aguwai zai no farir den hoiyóre excuse no banaiyóre, kucíc zari rakíre añárar muntu incállah kamiyabi hásil gorí faribó. Yián añárar fuain odde bafma ókkolore yián aññí message yián foóñsaiyum. One last question. Tuñí fura zatire, fura koumore ekkán monot hámica raká foribó de endilla ekkán ki message dibar asé? Tóile, yáni re, añárar zati to uggwá zulum háiya zati beggúne zane, lekin aññí yián hoitó saiyum de fura duniyai, fura duniya, añára thík asé, añára stateless, añára displaced, añárar situation, añárar hálot endilla goijjé dua. Lekin fura duniyai, aññí yián hoitó saidde zodi fura duniyai uddá zodi añára zodi musi felaito sadde óile, duniya yiánottú añára exist no gorí en hoddé óile, yián power yián duniyaire hone diyé de? Yián honikkáye no de. Añárattún añárare erase goittó no diya foribó de. Duniyai zodi añárare zodi duniyar mazé Rohingya hoi honikká nai en hoddé óile, no siné de, endilla zodi kucíc goillé de, añárattú añárare nizor nize commit gora foribó de, añárare musi felaiba de, fare de endilla koum de añára no. Toi fura nation ottún mentality yián táa foribó de, nobody can erase us. Tóile yián kéyal raká foribó. Arekkán óilde, añárar future arekzone thík gorí dibó hoddé yián no. Añárar future ore añárar nizottú bana foribó. Añárar future ore uite bodda aiyóre, hakku aiyóre, añárar future ore bicí set gorí di zaibogói yián hoddé yián no. We must build the future of us by ourselves. Nobody is coming here. Bro, tuñí enter ó niki, arek decór president e aiyóre añárar mosola yián hól gorí dibó? No, I don't believe it. Toi añárattún mentality bazi, inor arekzonor uore dependent bonon hoddé yián bicí boni giyé goi, bicí ai giyé goi añárar koumot. Yián no, nobody is coming. Maincé aksar hoó de añárar case ICJ foijjonto foóñiccé, hone nigiyé, ICJ, America foijjonto foóñiccé, toi foóñsile ki óiye de? Toi foóñsile ki óiye de? Yián añárar mosola hól no gorí. Óile Donald Trump or hanot zai foóñiccíle ki óiye? Ba de ICJ foóñsile ki óiye de? So, iín óilde gura gura sis loi kúci óibar hotikkín sis. However, añára ehón hótom goríbar ottót kissú hotá iín óilde, gura táite añára bicí hoitam fúnitam iín óilde, education is the backbone of the nation. Banglat mane, cíkkai zatir merudondo. Right. Mani elóm hoóde yían uggúa koumor darar hoóla en hoó. Asólotot mazé elóm hoóde yíane sairó mikkáttu uggúa manúicoré kuiccái aiccái guccáiyoré raké. Hefazotot mazé raké. Toi mani tuñí báfi soó, tuáñttún kuthót mazé tuáñre asimit mazé dóri logiyé. Tuñí to eçé mati nofaró, añárar maincé mati nofaré to, kuthót zailé. Toi dóri loi zai tuáñre sentence gorér, prosecute gorér, tuáñre eto bosór sáza. Asimit uggúa lawyer neeli giyói te Ruáingar fua. Honó decé, honó hásil, honó hálotot mazé, añí dóro US ot mazé dóro. US ot possible. Malaysia ot no farer diri, Bangladesh ot no farer diri. I mean, technically, añáre yó to bout Ruáinga larasara óiye de asé. Toi dóro uggúa Ruáingalla, otóba Ruáingalla thane de éilla uggúa manúic. Tuáñre kuthót mazé nigiyé. Tuñí Ruáinga de yían saiyóre tuáñlla íte fight gorér. Toi óite fariba tuáñr fua yó óit fare, tuñí tuáñr fuare yó kabel banai faro. Arekkán hotá asé de, maiyafuaindóre beci beci elóm do. Uggúa maiyafuaré elóm dor mani uggúa maaré elóm dodde. Zibáye bout tuáñr fuain, ki hoóde, aiyédde fuain suain, íbar fuain suaindóre ki gorí faribó? Sóiyi trackot, sóiyi rastat mazé rakí faribó. Ekkán hotá asé Bangla dode, আমাকে একটি শিক্ষিত মা দাও, আমি একটি শিক্ষিত জাতি উপহার দিব। Añáre uggúa elómdar maa de, aññí toré uggúa elómdar zati ki diyum, elómdar uggúa koum hadiya diyum en hoódde. So, bos, cíz monot raká foredde, maiyafuaindóre elóm do. Banglar bocon zodi hoódde óile añáttu bout monot uçédde asé. Yeah, sure. পৃথিবীতে যা কিছু চিরকল্যাণকর, অর্ধেক তার করিয়াছে নারী, অর্ধেক তার নর। Ibá óilde uggúa baf somprosaron añára foijjílam de. Tóile ibá yiánor mani ki? Yiánor mani óilde duniyair mazé beci dhoóñr dhoóñr arekzonor fáidalla buli óre ham ókkol ziín dhoóñr dhoóñr óiye de asé, híin oddók goijjé de maiyafuain de ar oddók morotfuain de. Oddókor oddók. Te yián mani maiyafuain honótte hom no. Ítararé ódode ki diya foribó? Equal opportunity diya foribó. Ítara zodi fadde óile, ítara ódode change anibó. Sulat zal théla baade, yián mone goró de íbaye sirif sulat zal théle de no, góror mazé fuain suain óiye íbaye saá de. Tóile ítararé íbaye forai faribó de, tuñí hamot busy tákiba. Óite fare tuñí ekkán zagat asó, mastor nái fonná foraibólla, otóba thiañ nái fuain fonná foraibólla, tuáñr bou aiyé to forai farer. Message hoór yiánoré ekká gorí aññí hoói, English or mazé hoói. The future of the Rohingya community will not be built by others. It will be built by us. Every child who studies, every parent who encourages, every youth who refuses to give up, and every leader who speaks with wisdom contributes to our collective rise. Let us hold tightly to education, dignity, and hope. These are the foundations on which nations are rebuilt. If we stay united and committed to learning, we will one day transform our suffering into strength and our statelessness into a powerful story of resilience. E hotágan aññí yót hoiyí de kiyólla hoilé, zedún añár educated báiyain ókkol asé, ítara relate gorí faribó, ítara message yián fai baade. Ítara aññí báiyaindóre hoiyúm de, yián message yiánoré ítara góre góre ki gorók, discuss gorók, hoók. Góror mazé Alla dile añárar community r mazé ehón manúic sailé, fottí góror mazé haddán English ókkol buzé de asé. Agottú baró bout baijjé. Beci baijjé Alla dile. Incállah aró muntú baribó. Baribó, incállah. Toi beci cúkuriya tuáñre, tuñí añáre aijja iyór mazé dawat diyó. Thank you so much. Cúkuriya, tuñí aiccó de yiánolla. I am so glad, my friend. Thank you.